Hrơi anai, hrơi tlâo, tŏ tui hrơi Khua 20, mă hră ơi Matthêô črăn 20, glông 1 truh pơ 16. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kơyuadah dêh čar pơtao Adai dưi jing hrup hăng sa čô pô sang anŭn. Mơ̆ng sing bring tơbiă apah mơnuih mă bruă amăng đang boh kơƀâo. Ñu laih ư brơi kơ ƀing pô mă bruă sa prăk ha hrơi. Ñu pơđar kơ ñu mơnao pơ mă bruă amăng đang ñu. Dŏ 3 mông ñu tơbiă hăng ƀuh ƀing arăng dŏ soh ƀơi anih juăt jưh. Hơnŭn ñu laĭ kơ gơñu: Tŏm ƀing gih mơ̆n, nao bĕ pơ đang kơƀâo kâo. Kâo amra tla djơ̆ brơi kơ ƀing gih. Ƀing anŭn nao yơh dŏ 6 mông, laih anŭn dŏ 9 mông. Pô sang tơbiă dơ̆ng hăng ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Dŏ 11 mông, ñu tơbiă dơ̆ng, ñu ƀuh dơ̆ng hmâo ƀing arăng ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih dŏ soh ƀơi anai mơ̆ng guah truh pơ tlam tui anŭn? Ƀing anŭn laĭ glaĭ: Yua kơ ƀu hmâo hlơi apah gơmơi ôh. Ñu laĭ kơ gơñu: Tŏm gih dơ̆ng mơ̆n, nao bĕ pơ đang kâo. Lơ̆m tlam laih, pô đang pơtăn kơ pô wai bruă: Iâu bĕ ƀing mă bruă, tla prăk kơ djŏp pô, mơ̆ng pô anai rai tơdơi truh pơ pô mŭt mơ̆ng phŭn. Ƀing pô mŭt mă bruă dŏ 11 mông, gơñu rai hăng mă rĭm pô sa prăk. Lơ̆m anŭn truh pơ ƀing pô mŭt mơ̆ng phŭn, gơñu mĭn sĭt gơñu amra ƀơ̆ng lu hloh, samơ̆ gơñu ăt mă rĭm čô sa prăk mơ̆n. Laih mă prăk, gơñu hiăp brŭk kơ pô sang laĭ: Ƀing pô mŭt tuč rơnuč mơ̆n anŭn, gơñu mă bruă kơnơ̆ng kơ 1 mông đôč. Ih lăng gơñu dŭm kơnăl hăng ƀing gơmơi, ƀing pô añ laih sa hrơi gleh glan amăng pơđiă. Pô sang laĭ glaĭ kơ sa čô amăng ƀing anŭn: Ơ jiăng, kâo ƀu hmâo pơsoh ih ôh. Djơ̆ mơ̆ ih ư laih kâo apah ih sa prăk? Ih mă bĕ prăk ih hăng nao bĕ. Kâo kiăng brơi kơ pô tuč rơnuč anai dŭm kơnăl hăng ih. Kâo ƀu dưi yua gơnam kâo tui kâo kiăng ôh hă? Huĭ dah mơta ih lăng sat yua kơ kâo hiam thơ. Tui anŭn yơh ƀing pô tuč rơnuč amra jing hlâo, hăng ƀing pô hlâo amra jing rơnuč. Kơyua dah iâu lu samơ̆ ruah mă hui pô đôč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, neh met wa, ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi tlâo ta hmư̆ hră hiăp ơi Matthêô ñu ngă gơ̆ng čih glaĭ kơ dŭm bruă Khua iâu jak ƀing ta. Hăng ñu pơhmutu kơ ƀing pô wai đang hăng ƀing pô sang apah. Na, ngă bruă apah. Či laĭ ƀing ta tui anŭn mơ̆n, ta ană Khua Yang Adai. Samơ̆ ñu pơhmutu hăng tơlơi mă bruă, samơ̆ ngă bruă tui hăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai pơtăn. Kiăng ƀing ta thâo tui hăng djă pioh, hăng ta ngă tui. Anŭn yơh ñu iâu jak ƀing pô hlâo, mơ̆ng phŭn blung ƀing pô tui đaŏ, mơ̆ng phŭn blung truh pơ rơnuč. Anŭn yơh ñu laĭ pơhmutu hăng tơlơi ngă bruă, samơ̆ tui anŭn yơh Ama Adai ñu ruah mă ƀing ta. Rĭm čô adơi amai adơi ayŏng ta ƀing pô hlâo, ñu hmâo tơlơi gir, hăng tơlơi jơnum, hăng tơlơi đaŏ, hăng ñu tui Khua Yang Adai. Samơ̆ truh sa hrơi ñu tơbiă dulia tơbiă pran, ñu amra lui. Anŭn yơh pran jua ñu ƀrư̆ hrơi tơbiă tui, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lui hĭ ataih mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn yơh ñu iâu jak ƀing ta, kiăng ta thâo mŭt hrŏm, kiăng ta thâo huăi tơrơañ kơ tơdruă, huăi thâo pơhil kơ tơdruă, kiăng thâo khăp kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ mŭt hrŏm amăng Khua. Khua Yang Adai. Đah mơ̆ pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng. Ƀu djơ̆ ôh ta pơčŭt pơčao hăng adơi amai adơi ayŏng. Đah mơ̆ ta iâu jak ba ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ thêm lu tui, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lu hloh kơ djŏp ƀing ka ƀu hmâo đaŏ, ƀing wơ̆t kơ ƀing pô đaŏ, ñu đa tơdu ria tơbiă pran. Anŭn yơh, Khua Yang Adai ñu ruah mă ƀing ta. Anŭn yơh ñu laĭ kơ ƀing ta, ƀing pô hlâo jing tuč rơnuč, jing ƀing rơnuč jing hlâo. Yua kơ dah, anŭn yơh ƀing tơlơi jơnum ta, ƀing pô hlâo, ñu ai hơtai ñu mơ̆ng blung ñu, pran jua ñu hir har biă mă, truh sa hrơi ñu tơdu ria tơbiă pran, ñu ƀu gưt dơ̆ng tah, anŭn yơh ñu laĭ ƀu hmâo ôh laĭ ruah mă kiăng kơ abih mơnuih hlâo. Samơ̆ hơi pô đôč tui. Dua čô, klâo čô, hơtuh čô, dua klâo čô đôč tui hăng hră hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh kiăng ƀing ta iâu jak kơ abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng anai mĭt wa kiăng khăp, kiăng ƀing ta thâo đuaĭ tui hăng jơlan hiam klă, anăm lui Khua ôh, samơ̆ kiăng kơ rĭm čô ƀing ta Jua Adai kiăng ruah brơi pran jua ƀing ta kiăng thâo đuaĭ tui Khua Yang Adai. Anăm tah tai, anăm hil ruă, anăm djŏp bruă kơgơt ta ngă tơlơi soh ôh, anŭn yơh kiăng thâo kơjăp amăng pran gưt Khua Yang Adai ñu ruah mă laih ta. Bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai, djŏp bruă kơgơt ta jao brơi kơ amĭ Maria hăng ơi mơyang Yôsep kiăng iâu laĭ bĕ gum brơi ta đa. Bơni kơ Khua Yang Adai.